Tëëkɛ nyam mi thɔn mi cɔal i̱ Nyagua. Nyagua cieŋɛ kɛɛl kɛ ciɛ mani. Jɛ la jiɛn ɛ bɛ wee kä thuk wee duɔ̱ɔ̱r wee jɛ kɔk. Ɣɔ̱ kä cɔp cɛ lo mi wa duɔ̱ɔ̱r kɔk cɛ nyiŋ cieŋ la kɔk ɛ. Mi cɛ wä kä thuk ɔ cɛ wä. Ɛnɔ jɛn ɛ tëë mi cɛ wä kuany dee duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ji̱ lan cɛ kuany. Ji̱ lan ɛmɔ thil rɛydɛ tëëkɛ yio̱w ti thi̱n. Mi cɛ ji̱ lan lɛp ɔ cɛ jek ɛn ɣöö ti more than 30,000 tekɛ rɛydɛ. Cikɛ pɛn. Mi ɛ ji̱ lan cɛ kɛp ɔ cɛ rɛydɛ yɛ lɛp. Then cɛ yio̱w cɛ kɛ jek, cɛ thurɛ cɛ jek, kä cɛ number telephone bä cɛ jek thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔni cɛ wee bɛ kulɛ lɛl di. Jɛn mi jɛn wëë kä police. Guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ cakɛ dee lɛl di. Cakɛ dee ka̱m gua̱ndiɛn. Teni number telephone ɛ jɛn ti rɛc ɛmɔ. Ca lath rɛy ji̱ lanä duundɛ yio̱w tɔ̱ tekɛ thi̱n. Min cɛ guic cɛ luny jɔk. Cɛ ben cäŋ. Cɛ go̱r ɣöö bɛ gua̱n jiök baba. Ɛn tëë yio̱w riɛk kuany kä ca kuany kɛ ji̱ lan. Ɛnɔ kä gua̱ndiɛn guiɛ jɛ jaathin ti telephone number in tëë rɛy yio̱w ni gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱n jiök gua bi ku lɛl di. Cuɔy bä gua̱n in bä yɔr ca jiök thilɛ riɛk yɔ̱n kɛ kä. Cɛ telephone gua̱n cɛ ka̱n cɛ yua̱t. Cɛ raan jiök ni malɛ ca telephone ka̱m nhial. A mal mi gɔaa cɛ wee ŋa̱ ruacnɛ. Ca jiök a ram cɛ wee ɛn wut mi cualɛ nɛ wut mi diet dua̱a̱ŋ. Ɛn cɛ jiök kä gɔaa cɛ jiök tëëkɛ duni mi ci bath. Cɛ jiök nyaadä. Ci nyiŋä ji̱ kɛ bath ci ji̱ landä cɛ pɛɛn mi ti yio̱w tekɛ thi̱n. Cɛ gua̱n di̱t jiök ɛnɔ cɛ yio̱w cɛ kɛ kuany kɛ ji̱ landä jɛn yuɔt kɛ mɔ. Ɔ nɔ ci yio̱w rɛy kuany nyaadä cɛ wa̱a̱ cɛ ku gɔaa lɔ. Duŋ mi thilɛ ji̱n nyaadä ɛn tämɛ yio̱w ti tɔ̱ kɛ yio̱w ti juɔ̱r duel. Cɛ jiök ɛn tämɛ kulɛ tini. Ci Nyagua la̱r area dan ti thi̱n cɛ jiök ɛn ɣöö gɔaa bä ben ɛn tämɛ. Cɛ ben cikɛ rum ɣän gua̱ndit. Cɛ gua̱ndit jiök ɛn ɣöö yio̱w kɛ kädi, cɛ gua̱ndit jiök ɛn ɣöö yio̱w cop kɛn yio̱w ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k la 30,000 ki̱n jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ jiök kä kɛn yio̱w kɛ kɛn tini. Ci yio̱w rɛy a ka̱m ŋa, ci a ka̱m gua̱ndit. Mɛn gɔaa lo̱ŋ jɛn ɛ rɛy ji̱ lan kɛn ɛmɔ ti thurɛ gua̱ndit tëë thi̱n. Ti thur gua̱ndit tëë thi̱n. Kɛ nyɔk telephone number tëë thi̱n. Mi nyuuth ɣöödi ci number cɛ dee wä pɛn kä radädiɛn mi cia jɛ ram naan a gua̱n yio̱o̱ni. Mɛn go̱r kɔn jɛn ɛ Nyagua. Mi ciɛ gat mi gɔaa mi ca ŋi̱eec. Ŋäc in mi naan derɛ la̱t yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ dee nyoth. Derɛ kɛ tɔ̱ derɛ kɛ lɛ lät kɛ. Jiök yɛn wä nɛnɛ ŋi̱eec a gaat cäŋ ci gat cäŋ cɛ kuany ni duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱rädiɛn. A ci lät kä duɔ̱ɔ̱r. A go̱r ɣöö bɛ gua̱n tɔ̱tɔ̱ni bɛ kɛ kɔn jek bɛ kɛ ka̱mɛ. Kä ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ jek kä bɛ kɛ wɛn kiɛ bɛ kɛ cuɛr. Nɛmɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ti ŋuan mi ci duun an cɛ bath kä ciɛ kuany ca ja̱ nyuɔ̱th kɛ ji̱. Ni mi ca cak jek ba dhil duɔ̱p ni jɛ piny kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö dee ŋa̱c. A kua̱c in ji̱ la̱n ɛmɔ mi ti yio̱w tekɛ rɛydɛ mɔ. Ɛn ki̱thɛ ti yio̱w rɛydɛ mɔ kɛ ɣöö cakɛ ti rɛydɛ kä thil ram ci nɛn gua̱dan ɛ kɛpɛ kä thi̱n derɛ nyiŋ derɛ yio̱w la lät thil ram dee thiec. Duundɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi gɔaa. Jɛ la rɔ bä gua̱n yio̱n bɛ lɛl bä jɛ go̱r. Ŋäc kɔn ɛ nyɔk mi cɛ yic ti ti cɛ kɛ naŋ kä police station ŋäc in mi dee tuɔɔk mi cɛ naŋ kä police. Gua̱n yio̱n dee yio̱k dee kä ŋuk mi ca puɔ̱ny ca ku jek. Mi ka̱n kä jek bä dee kumɛ kä dhum derɛ kä ka̱n. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ a jɛn ci Nyagua cɛ dual kɛ jɛ mɔ. Dee kɔ lar ɣöödi gat a ŋi̱eec kɛ jɛ ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱k kuany kiɛ gat ci duɔ̱ɔ̱k kuany kiɛ ŋi̱eec ɛ gat ko gaat. Cieŋ cɛ kuany duŋ raadädiɛn a go̱r nɔ bɛ gua̱n nɔmɔ kä bɛ jɛ go̱r. Duundɛ kɛ jɛn tam mɛ I'm afraid. Ri̱w nɛn ti ŋuan mi ca duŋni kuany. Dee kɛn go̱r jɛn ɣöö dee jɛ riɔ̱r kiɛ dee jɛ bath. Mi thil ram ci raan nɛn in gua̱a̱th ɛmɔ dee kɛn a dhil riɔ̱r. A cieŋ ca raan nɛn bɛ dɔ̱ŋ dee kɛn la nɔ a da̱a̱kä. Nyagua wi̱i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ɣöö rɔm ni thi̱n mi duŋ raan bath lam ni jakä mi jɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bä a ji̱n dhöl. A ji̱n gua̱r kɛ go̱r ɣöö ji̱n bi mɛndan ca lat Nyagua bi jɛ lat bä. Ban jek mi dɔ̱diɛn.